Mwei nĩ wa nyanya, mwaka nĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na ũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũnyuvani mũnene ũkatwaĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katĩ wa ateti onthe ala matangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Vai ũmwe ũkwata kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kwongela ĩmwe. Ũu nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll, vala nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa ĩkundi yĩĩ ĩnatwaĩĩsye kuma mwambĩĩonĩ wa mwei ũũ wa nyanya, President Ruto nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ ena kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa ĩana. Akaatĩĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka ena kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa ĩana. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna ena kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana, na vala ũatĩĩwe kwa vakuvĩ nĩ Fred Matiang'i, ũla wĩna kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa ĩana. Mwaka mweũ nũkũelesya. Kwĩanana na ĩkundi ya Swiss Poll nĩ kana President William Ruto nĩwe wĩna nguma mbingĩ ũisianĩsya na ateti ala angĩ mekũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, vala kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa ĩana kya ala manenganie mawoni moo kĩũmũkwata mbau. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nake ethĩaĩte kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa ĩana, vala seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna wĩna kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana. President William Ruto is placed first nationally, gathering a support of 31%, while Kalonzo Musyoka follows in closely with 22% national support. We still have a substantial undecided voter bloc of 16%, and Edwin Sifuna there with 13% follows closely. Kalonzo Musyoka is currently the best positioned opposition presidential candidate. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ katĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, vala wĩna kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa ĩana. Edwin Sifuna akamũatĩĩa ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa ĩana. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nake akakwata kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana. Mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nake ena kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa ĩana. Na vala kĩlungu kya 8 kya atĩĩi ma ũlei matambĩte kũtw'a ũla mekwenda. One term. One term. Swiss Poll yĩwetaa kana kyama kya ODM nĩkyo kyama kĩla kĩna nguma mbingĩ, vala kĩna kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana. Kyama kya UDA kĩna kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana. Nakyo kyama kya DCP kĩkakwata ũatĩĩi wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana. Kyama kya Wiper kĩna ũatĩĩi wa 9 ĩũlũ wa ĩana. Kyama kya Jubilee nakyo kĩkosa mwanya wa katano kĩna kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa ĩana. Nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, tikiti wa Kalonzo Musyoka tawe president, Sifuna e mũnini wake, nake Matiang'i e minista mũnene, nĩw'o wĩna ũatĩĩi mũnene katĩ wa atĩĩi ma ũlei kwa kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa ĩana. Tikiti wa Sifuna, Kalonzo na Matiang'i naw'o ũkakwata kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa ĩana, vala tikiti wa Matiang'i e mwanyanĩ wa president na Kalonzo e mũnini wake, Sifuna e minista mũnene, ũkakwata kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa ĩana. Kĩlungu kya 9 nĩkyo kĩũkwata mbau tikiti wa Kalonzo e president, Matiang'i e mũnini wake, nake Gachagua e minista mũnene. Kavindanĩ kau, ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA nayo nĩyaweta kana kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya nĩavinyĩe nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na vala kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya maina wĩa na ũkwati woo wĩ nthĩ. Kwendana na TIFA nĩ kana mathooa ma syĩndũ nĩmambatĩte mũno, na vala kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya nĩ akũnĩku nĩ kwambata kwa mathooa aa, kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya no matonye kũthooa syĩndũ ii, ĩndĩ nĩ akũnĩku, na vala kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa ĩana nĩmo matonya kũũngamya mathooa ma syĩndũ ii o na me mambatu. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ũla waĩ mũnini wa president na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, Nĩwaendeeie kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President Ruto kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩvangĩthya mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake ya kĩũteti kaũntĩnĩ ya Murang'a, Gachagua ĩngĩ easya kana vai mũtongoi wĩsa kũany'a ĩlembeta ya kĩĩmanĩ aivũthĩĩsya anyanya ma Ruto kuma ĩlembetanĩ yĩu. Ben Mosau na maũvoo. Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkweta ta ĩendee na kwĩkony'a na ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga na kũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora, na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao, tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya, tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo. Wameniambia, "Riggy G, ukuje utuzungumzie." Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko, ati Riggy G asikanyange huko. Nimekuandikia barua leo, IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuje na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Aineenea kũya Kandara na Kangari, kauntinĩ ya Murang'a, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana vai o na ũmwe ũtonya kũaany'a Mount Kenya, na kana atongoi ala mavũnyanĩĩte mwene nthĩ no menũka ũsakũaninĩ tũendete. Huyu Kasongo anapanga ati kugawanya mlima, ati mlima ikuwe west and east. Kasongo anakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima. Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North. Wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu, tukuwe na nguvu. Ũneeni wa Gachagua nĩwakwatwa mbau nĩ ateti angĩ ala endanĩtye namo ndambũkanĩ, evo seneta wa Murang'a Joe Nyutu, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, katĩ wa angĩ aingĩ. Kwoguo njia yetu ni kushikana pa. Wangapi wanasema tukae pamoja, pamoja, pamoja? William Ruto, kwa ile plan yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, Gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aimũweta ta ũtwaĩĩsye ũteti wa ũkavila, ũla kwĩanana na Ogamba nĩ kana nũkũnĩte amanyĩw'a vanene na ala matekonasya na maũndũ ma ũteti. Aineena kyathĩnĩ kya kwilĩlwa moko kwa Profesa Kivutha Kibwana kũtw'ĩka Chancellor wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya International Leadership University, kyathĩ kĩla kĩtwaĩĩwe Kitengela, kaũntĩnĩ ya Kajiado, Ogamba nĩwendaa ateti mavetange ũteti nthĩnĩ wa kĩsomo. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Na kavindanĩ ka kũmwĩkĩa ũla wĩ gavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kwĩtha Chancellor wa International Leadership University ũkava wa Kitengela Campus, Ogamba nĩwendie ateti kwĩvathana na kĩsomo na kumya maũneeni moo mathimĩte kũkonya maũndũ ma kĩsomo. I want to encourage us as Kenyans and as people, men and women of faith, take our position. Let us help this country. Take the Ministry of Education, for instance. We have 11 million learners from ECD all the way to the university, spread across this country. So when you tell me, "Don't touch this? What do I do with those learners in that place? And yet, these learners or these young people do not share in those beliefs of us being different and of us not being Kenyan. Kavindanĩ kau, atongoi ma ndĩni nĩmendie ateti kũeka kũvuĩa ndeto sya kũaany'a Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ mbũmbanonĩ syoo. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. Kenya needs love. We are a multi-ethnic society. Tukubali mapema. We are also in this country. Ladies and gentlemen, you are here and I'm also here. And I don't come from your county. And you don't come from my county. And there's no place I'm going. And there's no place you are going. Si tuanze kupendana mapema, jameni. Vaa maenda ateti kũthima ndoto syoo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee ũkũsya wongeleku wa ivĩvĩ ya ũteti. Some of these things we are talking about are tribal. Let's remember we are in this nation together. We should reach out to one another. Can you raise people who shall influence by the way they love, the way they care, the way they honor one another? That's why you'll find me, I can speak many of your languages. I can speak Kikamba. I can speak Kikuyu. I can speak Kigusii. And why? Why? Because I love all these communities. As a pastor, God has allowed me to visit all these counties, preaching and teaching. And I've seen people giving their lives to Christ in many of these areas. Because of that, my friend, you cannot turn my heart against any community in this country. Mũtongoi TV ndĩlivotia, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana koti mũnene wa Masakũ nũnengie mũvĩa kũkitana na syĩko sya ũtekani wa nyala kana Anti-Abduction Police Unit mĩthenya 7 kũnengane ũthei ĩũlũ wa kwaa kwa Jimmy Mutava, ũla nĩ mũtandĩthya mũnene ũla waaie matukũ 27 mwei wa 7 mwaka ũũ kwa nzĩa ya kũtekwa nyala kĩsionĩ kya Mũlolongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. O ũmwe na mũndũ w'onthe wĩthĩwa na maũvoo kũkonya kwaa kwa Mutava kwĩyumĩlya na kũnengane ũkũsĩ wake. Ũu nĩ kwĩanana na mũsili wa makoani kotinĩ wa Masakũ, Noel Inziani, vala ũkwenda ũkunĩkĩli mbeange kũendeesw'a nĩ kana ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa kotinĩ o ũsu Wakatatũ ũkĩte wa matukũ 26 mwei ũũ. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Jimmy Mutava, na ũla ũnaĩ mũtandĩthya mũnene sokonĩ wa Mũlolongo, ewetekana ta waaie kwa nzĩa ya kũtekwa nyara nĩ andũ matesĩkĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo kĩlio mbungenĩ kya Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ matukũ 27 ma mwei wa 7 mwaka ũũ. Na mbikĩa yavu, andũ ma mũsyĩ wake mayaesa kũkwata livoti kũkonya Jimmy, na ĩtina wa kũthakya ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ, ũmũnthĩ mũsili wa makoani Noel Inziani nĩwanenga mũvĩa wa Anti-Abduction matukũ 7 nĩ kana kũete ũthei kũkonya kwa Jimmy. It will be in the best interest of administration of justice that the Anti-Abduction Unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. The said unit is therefore granted 7 days to conclude the investigations. O ĩngĩ, Noel nĩwaweta mũndũ w'onthe wĩthĩwa ena ũvoo kũkonya kwaa kwake nĩwaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkũna livoti nĩ kana kũtetheesya ũkunĩkĩli wa kũmũmantha vala ĩkoani yĩĩ yĩkaendeesw'a yĩngĩ Wakatatũ wa matukũ 26 mwei ũũ kotinĩ ũũ wa Masakũ. Any person who might be having any relevant information regarding the matter herein is at liberty to present the same to the investigators herein. Lastly, as already directed, the IG of the police, the IG of police may be summoned to attend court upon presentation to court and consideration of the intended investigation report. We mentioned the matter on 26th of August this year to confirm compliance and for further orders. Mũtetei wa makwani Bobby Nziuko, na ũla evikĩte kwondũ wa kũtetea mũsyĩ wa Jimmy, nĩwaweta kana ala maendeesya ũkunĩkĩli nĩmaĩlĩte kwosa ũndũ ũũ kwa ũito, vate kũleela na kwĩka ũkunĩkĩli wĩ mwanya, nĩ kana kũnengane livoti nzeo ya kũtetheesya kũelewa kwa Jimmy. The scope beyond the affidavit lies with the IGP. And that is what they are saying, that he's required to go in court. As a matter of fact, a writ for habeas corpus should not even have taken this much time. It is clear that this person is missing, or this person has been detained. The question is, what next? It is for the police to come and explain to the court, and that responsibility lies with the IGP. Mavisa ma CCTV kuma vala Jimmy wailyĩ mbee wa atanatekwa nyara meonany'a kana akuiwe nĩ aũme mekunĩkĩte maĩ na ngalĩ mũthemba wa double cabin, ĩla namba syayo sitamanyĩka, na kwelekela ngalĩko sya Katani. Na ndatĩka mbũthũ simũ wa Jimmy wavow'a, na mbikĩa ya vu kĩthito kya kũmũmantha kĩ nesa ũsyaa matunda, vala andũ ma mũsyĩ wake maendee na kũkũlya kũtetheesw'a kũmũmantha Jimmy. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kotinĩ mũnene wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩsama, wodinĩ ya Kĩvou, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, nĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩmaĩkaĩla silikalĩ ya kaũndĩ vamwe na silikalĩ nene kũmetana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wĩkathĩĩte mũno mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa measya kana kumana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ, syana mbingĩ nĩitiĩte masomo na kũthi kũthũkũma na maloli mbũsĩnĩ, o ũndũ ũmwe na syana sya eĩtu kũkua mavu na malelũ kwanangĩka. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Ene aa maineena nĩmaweta kana ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ nĩwĩthĩĩtwe na ũkũno mũno kwoo, ta kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ kumana na wanango wa mbũsĩ, na kwĩthĩwa malelũ maingĩ isionĩ ii manangĩtwe nĩ maloli ma kĩthangathĩ, na kũkwamya maũndũ ma ndambũka kĩsionĩ kĩĩ. Nyie kũkyawa kwakwa nĩtũneethĩwa na kĩw'ũ vaa kũthĩnĩ tũtava kĩw'ũ, no kwĩtha twĩ ũthĩna nĩ kĩw'ũ, lakini kwa wakati ũũ nĩtũthĩnĩte mũno kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kĩĩ nĩkĩtavĩtwe kyatũetee maaliu mengĩ. Nĩkĩtwanangĩie kĩw'ũ kĩndũ kya mbee, kyatwanangĩa mĩũnda, mĩũnda itũ ĩtw'ĩkĩte malata. Ve kĩndũ oyu twĩĩ tũvanda tũkaketha. Ithyĩ kĩthangathĩ nĩkĩtũminĩe, ona malelũ twatemwa tũtemewaa ma mana. Serikali nĩyothiwe nĩ ithyĩ kũũ twĩ. Tũtemewaa lelũ, syĩtakatũtethya. Syĩkũla vatĩ, syĩ kyaũ, syĩtemawa na matema makũthi makumaala motũtianĩsya na thĩna. Kwĩthĩa syana sitakũsoma nesa nũndũ wa kũthi ũtava kĩthangathĩ. Mbũsĩ sitũ kwĩthĩa syĩ ngaũku mũno na kũtwanangĩa malelũ. Kĩngĩ oyu twĩ nĩtũtũngĩa silikalĩ mũvea nĩkwa nĩnatũtemee malelũ. Naw'o makinywa nĩ maloli asu no matukũ atatũ makũthũka. Na mathũka kwĩsa kwĩthĩa no ndethĩla silikalĩ nĩnatũtethisye wĩ na vata. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana syana mbingĩ sya imwana nitiĩte masomo na kũthi kũthũkũma masyũkonĩ ma kĩthangathĩ, o ũndũ ũmwe na sya eĩtu kũitava syĩ sukulu. Maiweta kana nĩmatatie kũkitana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ, ĩndĩ makilw'a vinya nĩ ala methĩĩtwe maikwata mbau ũtavi ũũ. Nĩkĩtwanangĩie syana sitũ sya sukulu. Syana sitũ oyu twĩ ila syĩũkima kĩthangathĩ itanyw'ĩte vangi, syĩkima kĩthangathĩ. Na syĩkũkaa kwony'a kũla kũngĩ kũtesĩ maũndũ ma kĩthangathĩ, kũitavya kana nga kĩthangathĩ kĩkimawa nĩ mũndũ anyw'ĩte mbakĩ, na wana vu walika kĩlasinĩ ve kũsoma. Nĩkĩtũetee mawalivu, wana witũ nĩkũkuĩte mavi kwĩ kũnini. Ũkakua mavu kwĩ kũnini, ũketha kwetha kana myaka 12, kana ku nĩ kaito kene eu. Kĩthangathĩ kĩla kyambĩĩsye vaa ithyĩ wananchi mengĩ nĩtwaleie, na kĩkundi kya silikalĩ nene na andũ angĩ ma silikalĩ sya kaunti maũka, matũkĩlye vinya vamwe na andũ ala menda ũtava kĩthangathĩ, na wethĩa ve ũndũ ũngĩ twaĩ twĩka. Twendie maovisinĩ mengĩ tũkũĩĩa, nũndũ nĩtwonete mathĩna ala kĩthangathĩ kĩetae. Kĩtuminĩ kĩĩ, yu nĩmakwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kũmetana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsama, mayongela kũweta kana nĩmatelemaw'a mũno ĩla meũneenea ũkonia ũthũku wa ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ. Etha nĩvatonyeka, nũndũ kĩthangathĩ kĩna vaita yu kĩũtwete ithyĩ ene nthĩ ma vano Kĩsama, matũtethye, matũngamĩsye maloli asu. Nĩkwĩthĩwa na mũvango wa mũtavĩle wa kĩthangathĩ, ve kĩndũ kĩla kũtethasya mwene nthĩ ũla wĩ vano. Ala moka ũtava kĩthangathĩ kũno kwitũ, kuma ĩla ithyĩ tweethie na kĩĩo kyao, ve ana maumĩte kũndũ mbalimbali, ala mokaa motava kĩthangathĩ, motava ũtukũ na tũtamesĩ. Na ũkwĩthĩa na ve na ũtethyo kĩthangathĩ kĩu kĩũtũtethya. O na andũ ala mene mĩũnda ĩla mĩthanga ĩsu yumaa, vai kĩndũ makwataa kwĩsĩla kĩthangathĩnĩ. Kwoou mbaitũ serikali no tũkũkĩĩa yũke ĩtũtaani na ũndũ wa kĩthangathĩ. Na mũndũ akw'a ata ũkumĩla kĩthangathĩnĩ, mavĩtĩ matei makũka ku kwake, moke kũmumya nyũmba, mamũkae. Na ithyĩ nĩtũleile ũndũ wa kĩthangathĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩsama, wadinĩ ya Kĩvou kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma kũvakĩĩa na kumya mĩio melinĩ kana dock workers nĩmakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC kũkalaata ũkunĩkĩli wa kũtũmĩka kwa nzĩa ite kũeleeka wa kĩmanza kya silingi milioni 82. Mwandĩki mũnene mũsakũe ngwatanĩonĩ ĩĩ, Abubakar Abdullahi, nĩwaweta kana nũkũsukumĩĩa ũkunĩkĩli wa ilovia ii na ala makonetye kwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Ilovia ii syĩwetwa kwĩtha ta syaaie kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kĩasa ũtongoinĩ mũvĩtu na ũla ũnavetangiwe kwĩsĩla ũkũni wa kura. Angelina Mose nũkũelesya. Atongoi eũ ma ngwatanĩo ĩĩ na ala manasakũiwe na kũĩthw'a kĩthitũ kwĩ matukũ 13 mwei ũũ wa nyanya nĩmakũlya ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũkalaatwa nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Ilifanyika kabla sisi hatujaingia ofisi, ya kuwa kuna pesa ziliporwa katika akaunti ya chama cha Dock Workers Union Bandari Sacco, ambapo jana tulifuatilizia kama chama, tukaenda tukaulizia account statement yetu imekaa vipi. Tulifaulu kupata, na hiyo maneno tunapeleka kotini, na pia tusha report polisi. Already kuna report imepelekwa kwa DCI, DCI wanashughulikia. Kwaa kwa ilovia ii nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũnaothetheiw'e nĩ ngusanĩsyo ila inaĩ vo na inakonasya atongoi ala manatongoesye ngwatanĩo ĩĩ kwa kĩlungu kya myaka 70. So sisi yetu ni kufuatilizia kama wale newly elected officials, kujua haki yetu iko wapi. Pili jambo, we are planning to do an auditing of the account. We have three accounts, Bandari, we have Absa and Housing Finance. So I'm giving that instruction as General Secretary. Maybe by tomorrow we start auditing all the accounts ili tujue kuna nini iko ndani na kuna nini hakuna. Hii ilitokana na wakati wa correct. Wakati wa Sang kulitokea pesa fulani ilichukuliwa, lakini baada ya Suleiman Owuor kuingia ndio pesa nyingi kikachukuliwa. Kuanzia mwezi wa 4. Mwisho ni mpaka ile tarehe tulichaguliwa, sisi tulichaguliwa tarehe 13, tarehe 14 ambapo sisi tumeandika change of signatories. Tulipeleka hiyo change of signatories saa 4. Kumbe jamaa ameiramba, sisi tulipeleka saa 4:30. Jamaa ameichukua saa 4 milioni 1. So, na hatujui alitumia njia gani, kwa sababu he's not in the office, hayuko kwenye ofisi. Signatories ni chairman, general secretary and treasurer. So hatujui alitumia mikakati gani, lakini hiyo kazi tumeachia DCI wachukue hatua. Abubakar Abdullahi, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ na ũla ũnasakũiwe, nĩwamatha amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana ilovia syoo nĩsyavikĩe kũtũngĩĩwa, na ala makonetw'e na kĩsanga kĩu mavikĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Kwa sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa. Kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi. Hiyo ni mambo ambapo tayari iko polisi na tutazidi kuifuatilizia tupate wale waliofanya hivyo, na hiyo kila aliyechukua pesa ya chama lazima aregeshe. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũthembi mũũngamĩi wa wini dayosisinĩ ya Wote nĩ kauntinĩ ya Makueni, Reverend Father Dominic Mwanzia, nĩwenda amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, Father Mwanzia nĩwathuthie amũika mathangae maũthũkũminĩ ma kanisa ta nzĩa ĩmwe ya kũmakwatany'a vamwe na kũmesomethya mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Jacob Kyalo nĩ mũandĩki witũ. Father Dominic Mwanzia na Mũtongoi TV Ĩtina wa kũvingũa masindano ma mbathi sya makwaya iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa dayosisi ya Wote, vala mekwĩthĩwa maitwaĩwa kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩlĩ, na ala matumanĩtw'e nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys, nĩwakũlya amũika kũeka kũtũmĩwa naĩ, na mũno mũno nĩ ndongoi sya kĩsiasa kũvalany'a mũuo wa nthĩ, na ĩngĩ maivikĩa kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ila ũkũweta kana ta syĩthĩĩtwe mũisyo mũnene kwa amũika vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Vandũ va kũlika mĩkalĩlenĩ ĩte mĩseo, kwa ngelekany'o, kũtũmĩwa ta goons nĩ anasiasa maitũ, makathi makathi kũete violence kana kũete nduuthĩ mbũmbanonĩ sya siasa na maũndũnĩ angĩ. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anamũika maitũ nathokye mũno nthĩnĩ wa kanisa na hasa nthĩnĩ wa kwaya sitũ, nũndũ makethaa na ĩvinda yingĩ maitũmĩa vau kwondũ wa kũmũtaĩa Ngai, na wini nĩ mũseo, o na nũtetheeasya andũ kwĩana, o na kũmanenga ũkiakisyo. Vandũ va kũlika ndawanĩ sya ũlevya, ũnywi, mĩkalĩle ĩngĩ ĩte mĩseo, kũlea ũthi kanisanĩ. Father Dominic nĩwavikie kũkũlya amũika mavikie kwĩkony'a na makundi ma wini nĩ kana kũendeea kũea inengo syoo, o ũndũ ũmwe na kwĩtha me na mĩtuo mĩseo, vala ĩngĩ wavikie kũĩa mũno nĩ kwona makwaya maingĩ ala matwaisye masindano mate na amũika o na vanini. Nthĩnĩ wa wini witũ, o ta ũu nĩtũũkũlya mũno nũndũ wa anamũika maitũ nĩ kana meyĩũnge na wini, moke nthĩnĩ wa kwaya, na mũno mũno anake maitũ. Wasisya yu anamũika ala twĩ namo vaa kyathĩnĩ kĩu kĩnenevete ũu, kĩetete vamwe aini kalivũ 8000, anamũika o na maivika 500 ala nakomana namo. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anake maitũ na mũika witũ kwa jumla moke kwayanĩ. Kwaya mbingĩ ii aũme nesa. Wĩthĩaa kwaya yĩ na aka ta 30, na aũme o na maivika 15. Na ũyĩthĩa mbasya ila sya aũme syĩtawa tenor na bass, o na wini wasyo wĩ na mathĩna. Lakini wathi kũu masokonĩ wĩthĩaa anake me ku, wathi kũu siasanĩ wĩthĩaa mausie ku, na maimobilisiwa nĩ anasiasa. Mayambĩĩa ũkosi nduuthĩ, kana mayĩete kaũ, kwananga kwa mali, na maũndũ asu mayaĩlĩte. Ta kanisa, twĩkũlya nĩ kana mũika witũ ũtonye ũka kanisanĩ. Kuma vaa nza wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote kaũndinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Maũvoo asu make Jacob nĩmo maũtũvĩkya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.